биэрэбит Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугу федеральнай университет культурология кафедратын сэбиэдиссэйигэр, доцеҥҥа, тыл билимин дуоктарыгар, Арассыыйа үрдүк үөрэхтээһин бочуоттаах үлэһитигэр Ефимова Людмила Спиридоновнаҕа уонна кини устудьуоннарыгар. Махтал, күндү Аргыла Михайловна, Максим Романович, Биһиги бүгүн оттон ол доруобуйаланан хааччахтаммыт көрбөт оҕолор кэлэллэрэ буолуо диэн долгуйа-долгуйа бэлэмнэнэн кэллибит. Акулина Михайловна аҕыйах түөрт остуоруйатын оҕолор бэлэмнээн кэллилэр. Манна биһиэхэ кытталлар Турция Республикатыттан аспирант Күлүйэ Чилик Йылдыз, культурология магистра Андрей Алтынаров. Мин бу 2025 сыллаахха бастакы курска киирбит оҕолорум. Бастатан туран, бу оҕолор бэйэлэрэ бастакы курс устудьуоннара уонна бөлөҕүнэн үллэстэн билигин биһи оҕолорго ааҕарга бэлэмнэннэхпит ол иһин онтон бэлэмнэммиппитин эһиэхэ иһитиннэрэбит. Дьэ бастакы бөлөх тахсар. Анечка, Диана уонна уонна мин биир оҕотуй дьахтар мин аахсар буоллум. Так биһиги билиҥҥи туохпут сир симэхтэрэ эрэкэ-дьэрэкэ оҕолор дии. Эрэ Диана аҕалыы. Э Аня саҕалыаҕа. Уонна оттон бу Юлиан кэлэрэ да Юлиан эмиэ доҕуһуоллаһар. Юлиан доҕуһуол диэн бастакы устудьуон, бастакы курс устудьуон эмиэ хомуска доҕуһуоллаһар. Эти туох доҕор буолла? Микрофон доҕор ыраахтан да иһиллиннэ. Чэрэ Андрея алыыр. Сир симэхтэрэ эрэкэ сирин оҥоһуллар. Былыргы дьылым бырымын-мындаатыттан, ааспыт дьылым анараатыттан, билиҥҥи дьылым быһыйыаҕыттан үрүҥ тулутаҕын түөһүгэр түһэрэн, ийэ сир диэни көҕүрдэн, чэрдитэн, уйаҕас куттаан, уолан баран арайбаннаан, охтон баран алмастаан, орто туруу баран дойдулаах, тыл күүһэ күүстээх, түбүктээх үлэлээх сахалар диэн омуктар күөрэйэр күнү уруйдуу-айхаллыы олорбуттара эбитэ үһү. Кинилэр дьиэтэр дьон от-мас иччитин истэ үөрэммиттэр, сипсиһэ-ипсиһэ айылҕалыын алтыһан, биир тылы булан эйэ-дэмнээхтик күн бүгүнүгэр дылы олорон кэлбиттэр. Амантан ырыҥалаан таардахха, аҕыс иилээх аҕалаах тааннаах мөҥүөннээх аан ийэ дойдуга туругуран туран үөскээбиттэр, ордуктаах олохтоммуттар. Күөлэй арыы күүгүрдэр өрүстэринэн устан, күөлэнэн хааланан, түптэ буруотун улаатан, эрчимнээх ханаалаах омуктар дэттэрибиттэр, күн күбэйиэттэн көҥүлэ суох Хаампат, аар тойон аҕаны үтэйэн ааспат. Бу икки маадьаҕар атахтаах, быһыччы көрбүт кыараҕас харахтаах, томороон тымныы көмүскэллээх үөскээбиттэр эбитэ үһү. Айылҕа маанылаабыт дойдутугар аан алахчын хотун сылаас салгын тыҥкынан итии тыал иччитинэн күөх унаар урсуннанан, нооҕор нусхал күөх хатыҥ лабаатын намылытан, салама оҕотун тутуһан, сир-дойду иччилэрэ эргэ-дьэргэ оҕолорун күн туораахтарын батыһыннаран, атахтарын төбөлөрүгэр тыгытынан аастахтарына, ырбаахыларын тэллэҕинэн тэлгэнэн, таарыйан ааспыт сырыыларыгар, хонууларыгар оттуун-мастыын үс куттанан сиэдэрэй симэхтэнэн, күндүлэс күнү күлүмүрдүү күллэҕинэ, киһилии санаанан түүҥҥү халлаан сулуһа дьиримнии тырымнаатаҕына, күүстэрэ-уохтара эбиллэн иччилээх сырдыгы көстөллөрө үксүүр эбит. Сүмэһиннээх от көҕөрө түстэ, хампа айаасын хамсыы-хамсыы таҕыста. Сыттаах сабардаах ыраастанар от сир кырсыныһан кэбистэ, эриэн моҕотой элэстэммит тыатын саҕатыгар биэ эмиэ илгилээтэ. Таҥара киитинэн көҕөрдө, арыылаах тэллэй ньалҕарыйда, моонньоҕон хаптаҕас уктара ханыылаһан ыстылар. Эһиги бэйэлээх минньийбит дьэдьэн, дьэдьэн, дьэдьэн отон үөрэ чөмөхтөһөн үүннүлэр, куоһуннаһан ситтилэр. Көй салгын устун көтөн күөгэлдьиһэ турдулар, сырдык ыраас үрүйэлэр күн уотугар күөнэхтэ оонньоотулар, уйгу быйаҥы уруйдаһан оҕо-уруу күйгүөрдэ. Нохтолоох тойон сүрэхтэрэ ноо дэстилэр. Махтал, махтал, Анечка Билигин иккис бэлэх тахсар. Иккис бэлэх сэлиичээн сэлиичээн дьыл оҕото. Сэлиичээн таата көп түүтүгэр хаар баанчык курдук олоро түспүтүн оҕо-оҕо курдук ойуоккалаан түһэрдэ. Хоҕотохпун диэн туттахсыйбата. Кини Кини айылҕалаадаҕын аайы үөрдэҕин аайы хойуу хаар түһэр да түһэр. Тоҥон турар кистэлэҥнэри аһыйар күннэрэ-дьыллара биллэн истилэр. Туос гына тыыннаҕына муннун үүтүттэн хойуу буруо бурҕас гынар. Бурҕас гынар. Төбөтүн булкуйа-булкуйа хаары таарыйдаҕына атаҕын анныттан уот кыыма араас өҥүнэн чаҕылыйан олорор. Сэттиинэ сэттистиирин саҕана халлаан оройугар чолбон суус чоҕулуччу көрүүтүгэр сэлиичээн даата икки туора муоһа көстө түстэ. Сири-дойдуну күөнүнэн көтөн истэҕин ахсын күүһэ көтөҕө өссө күүһүрэр, халлааны хайы сүүрэр. Үргэл суустуун алтыһан таарыйсан аастахтарына томороон тустуута лыҥкыната ылбатар. Дьүкээбил дьиримнээтэҕин аайы хомус хаайа саҥа улаатар улаатан истэ. Кини табаарыһа тымныы тыал хас-хаспах аайыттан сэлиичээн таатар таат диэн иһирдээҕин ахсын хаар кыырымныырын үүнүүрэ. Ол ахсын сэлиичээн таата мэниктии охсон ылаары хаспах устун сасыһа оонньуу сырсар, көтөн эрэрдии сананар. Ол сылдьан халлааны өрө хантайан көрүллэ бачыгыс сууспаҕа тахсыбыт, күлүмнэс сардаҥаҕа сырдахтанан олордо. Ол аайы халлаан тымныы тыына тас гынар, муус тыс гынар тоҥонуута үөскээн истэ. Инник сүүрэкэлээтэҕин ахсын икки муоһа мучугураан тахсан истэ, төбөтүнэн булкуйан ылара үксээтэ. Тоҥ сулус чаҕылыйан, сэлиичээн таата дьэ ситэн, дьыл оҕуһа буолан улаатан үүрүннэ. Умайа турар уот курдук күөлэннэ. Халлааны биир гына сабардаата. Кэтит көхсө көстүбэт гына күүһүрдэ, салланна. Таныытыттан тымныы тыал сыралыччы бурҕайда. Орто дойду үрдүнэн ааспыт үйэлэр сыралларын кэмнэрин кэрдиитэ биллэн ыллара. Бу барыта тымныы кыһыннаах үтүө эр дойдуга көстөр көстүү буоллаҕа. Тымныы оҕо икки быһах курдук сытыы тиистэрэ туллан туулан түстэ. Ити кини орто дойду тыыннаах оҕуһуттан уратыта, ону курдук ону ону бүччүм сиргэ киччэлээхтик саһыарда. Улахан төбөтө саллайан, хараҕа кытарымтыйан, тоҥ Тот күлүмүнэн хаалла, дьиҥнээх дьыл оҕуһа буолан ситтэ-хотто. Кэмэ кэрдиитэ кэллэҕинэ күлүмнэс сырдыкка кылаана кыларыйдаҕына сэлиэчээх таата сыыйа уос куйар, дьайыыта оҥоһуута бытаарар. Дьыл оҥоһуута, кутуруга эргийэ туруута сэлиэчээх таата көмөлтөтө суох хайдах даҕаны аар айылҕа силигилии сиппэт, үүммэт. Уута-хаара үрүйэлии, сыккыстыы туолбат. Кэлэн үгүс бөлөххө Карина уонна Юлиан итиннэр кэпсээннэрэ муус муус Арай биирдэ дьоммут сэргэбит алаастанан олорон эрдэхтэринэ, киэҥ алаас кытыытыгар сэргэх ыал балаҕана турар эбит. Буруолаах балаҕан иһигэр үс оҕо хаалан бэйэлэрэ букунаһаллара. Тэһийбэттэрэ арааһы ылан оонньуу сатыыллара. Талах аннынан сарсыһан, айыытааһын, ыҥырааһын бөҕөлөрө. Ол курдук арыыланаллара. Төрөппүттэрэ сүөһүлэрин аҕата көрө-истэ хотоҥҥо тахсыбыт кэмнэригэр бүгүн тоҕо эрэ күрүө буолбут түннүгү эмискэ ыраастыырга санаммыттар. Эдьиийдэрэ кыыс оҕо кыһыах булан, оронугар ыттан тахсан көрүөнү аалбытынан барбыт. Икки бырааттыылар биһиги эмиэ диэбитинэн ытыстарын таһына-таһына эдьиийдэригэр кыттыһан көмөлөһөн барбыттар. Эйэ-дэмнээхтик кыһыаҕы уларсыһа сылдьан кыһыйбыттара, түннүгүнэн сырдык киирэрэ син кэҥээбит, тэҥкэрэ түспүт, санааларыгар таһырдьа көстөр буолбут. Арай, балаҕан буор муостатыгар түннүк арааһына күн сардаҥата тыкпыт. Ону кытта араас дьэрэкээн кыырпахтар ойуоккалаһа түспүттэр. Оҕолор бастаан соһуйан остуол анныгар түһэн саспыттар. Арай көрдөхтөрүнэ, хаар кыырпахтара холбоһон киирэн барбыттар уонна наһаа сырдык, ыраас кыыс оҕоҕо кубулуйбуттар. Тулата барыта сырдык-сырдык, күлүмүрдэс, күлэ-күлэ бычыгыраан ыҥырар курдук үһү. Оҕолор бары сыттар сыттаммыттара ааһан, остуолларын анныттан тахсан, дьиҥнээх кыыс оҕо дьиҥнанаан, тэҥҥэ оонньоһон, ойуоккалаан киирэн барбыттар. Иһиттэхтэринэ, мин муус кыырпахчаана диэн ааттаахпын. Тымныы оҕонньор хос сиэнэ буолабын диэн бэйэтин билиннэ. Мин оҕонньор тымныы Мин тымныы оҕонньор хос сиэнэ буолабын диэн бэйэтин билиһиннэрбит. Мин эһигини билэбин, киирэммин оонньуохпун баҕарарым даҕаны, киирэр ааным суоҕа. Онтон хата бүгүн ааммын ыраастааммыт бу киирэн оонньоотубут диэн ытыһын таһыйда. Оҕолор эмиэ кини курдук таҥаспыттар, киэргэммиттэр. Ытыстарын чээн дэһэ-дэһэ таһынан тэҥҥэ ыстаҥалаһан да ыллылар. Хаар кырбаҕа ытыстарынан тоһуйан ыллахтарына, сонно ууллан хаалара. Бары эргичэйдэхтэрин аайы хаар муус түһэн, буор муоста бүрүллүбүт курдуга үһү даҕаны, ханан да көппөөн сыппата үһү. Ол да буоллар астына дуоһуйа, үөрдэн-көтүтэн баран кэлбитин курдук сүтэн хаалбыт. Саҥата арай, саҥа сылга эмиэ көрсүөхпүт, муус түммүккүт кырыатын ыраастыы сылдьаары диэн иһиллэн хаалбыт. Оҕолор көрдөхтөрүнэ, ханна да хаар түспүт сибикитэ суох, арай балаҕан оһоҕун уота бүтэн тымныы сылгын баарын биллэн барбыт. Ол иһин даҕаны оһох урааҥҥа тахсан барбыт дэһэн турбуттар. Оннук турдахтарына ийэлээх аҕалара хоочугураһан тэлэйэн сахсынан киирэн кэлбиттэр. Ычча буолбут. Буолумуна даҕаны остуоруйа түүннэрэ, олоҥхолоох оонньуулара саҕаланан эрдэхтэрэ. Саҥа сыл үүммүтэ диэбиттэр. Хайа, бу оҕолор тоҕо балаҕан ортотугар турдугут, тоҥнугут дуо? диэн соһуйан ыйыталастылар. Онуоха эдьиийдэрэ кыыс, «Биһиэхэ муус кыырпаҕа диэн ааттаах тымныы оҕонньор хос сиэнэ кыыс кэлэн барда. Оонньоотубут аҕай» диэн кэпсээбитин ийэлээх оҕолоро соһуйан, итэҕэйбэтэхтии сирэй-сирэйдэрин көрсөн кэбиспит. Уонна «Ээ, буоллаҕа, ол остуоруйа саҕаламмыт» диэбитинэн, күннээҕи түбүктэригэр түһэн умнан кэбиспит курдук буоллулар. Ол барыта былыы-былыы эһиги төрүү иликкитинэ мин төрөөбүт кэммэр буолбута үһү. Төрдүс остуоруйабыт чоппуска. Маны ааҕа Танюша. Киһи сыраҕас чоппууска соторутааҕыта хаатыгар эргичиҥнии сыппыт бэйэтэ күн сирин көрөр күнүгэр кып-кыракый гына тыын сыыһын биллибэттик даллах гына хамсатта. Онуоха хаһан хайдан ис араҕас чоппууска уйатын ортотугар тиэрэ талаҕас гына түстэ. Соһуйбутун омунугар тура сатаан умса барда. Даллах-даллах хамсанан ылан түөрэҥнээтэ. Кынаттарын сыыһынан тирэхтэнэн сарайа-сарайа иннин диэки тырып-ирип хамсанна. Ханна-ханна мунан тэнэн кэллим мин оҕолоор? Тугу да өйдөөбөккө соһуйбут төгүрүк харахтарынан үөһэ-аллара көрүөлээтэ. Күн сырдыгын саҥа көрбүт ый-сараҕас быыкаайык чоппууска барахсан тула өттүн көрүнэн, онтон мин кимминий диэбиттии оҕуруо харахтарынан ыйыппыттыы чап-чарааһынан көрүөтэлии олордо. Аргыый иннин диэки саҕалыан иһэн, туох эрэ улахаҥҥа иҥнэн уонна «Чип-чип, мин кимминий?» диэн кэлэҕэйдии былаастаан ыйытта. Онуоха ол билбэт улахан хахаара түһэн, кынатын сараппатыгар чоппууска барахсан хабыс-хараҥаҕа баар буола түстэ. Ийэтэ буоларын айылҕатынан таайдаҕа. Абылаҥнаах сылааска таттаран чоппууска барахсан нухарыйан барда. Арай иһиттэҕинэ, ким эрэ сибигинэйэн сипсийэр. Эн мин оҕом чоппууска буоллаҕа. Сыалыйыы муҥута, тото-хана аһаан сотору улаатыа. Мин этэрбин истэн толорор маладьыас чоппууска буолуо. Мин эн ийэм курдук саха хааннаах, чоҕуор ойуулаах үчүгэй куурусса аатырыам. Билигин оҕом сыыһан, утуйан сынньан, бырааттаргын балыстаргын кэтэс, оччоҕо сотору бары бииргэ сылдьыахпыт. Эһиэхэ анаан ыҥырар бэлиэ санаабын араара үөрэнэргин миэхэ көмө буолуоҥ этэ. Мин бу эһиэхэ анаан айылҕа биир дьикти түгэнин чоппууска күн сирин көрбүтүм туһунан толкуйдуур биир таабырынньык таайыытын билиһиннэрдим. Куурусса сымыытын 21 күн баттыыр. Дьэ ол кэннэ бастакы чоппууска тахсар. Онтон нэдиэлэ иһинэн бара тахсыахтаахтар. Махтал. Онон Акулина Михайловна бу үтүөкэн остуоруйалары айбыт ааптарга, маны таһынан Пантелеймон Романовичка бу кэрэ айымньылары били айылҕаларынан бэйэм көрбөт оҕолорго ааҕарга уонна иһитиннэрэргэ бэлэмнээбитигэр биһиги барыта махталбытын тиэрдэбит. Бэйэҕэр эмиэ барҕа махтал, оҕолорбутугар, студеннарга эмиэ махтал. Атаҕыт далын умнубакка тэмнибэккэ өссө дириҥэтэн, өссө үчүгэйдик үөрэтэргитигэр, хаҥара сылдьаргытыгар баҕарабыт. Людмила Спиридоновнаҕа махтал суругу туттарарбын көҥүллээн. Культурология халаатын саха тылыттан чугастар онтон баран хороолор